Һ, Ө, Ҕ, Ү, Ҥ. Итинник сахалыы дорҕооннордоох суругу көрдөхтөрүнэ, Дьокуускай дьоно-сэргэтэ уонна ыалдьыттара төрөөбүт тылбытын харыстыахтара, таптыахтара. Саха сирин культурата айар бөлөх итинник бигэ санааны ылынан, аар тутуу курдук оҥотторо сылдьар. Туох санааттан кинилэр сэргэх бырайыагы толкуйдаатылар, хаһан бэлэм буолуоҕай? Сиһилии кэлэр сюжетка. Ийэ тылбыт төрүт дорҕоонноро Ө, Ү, Ҕ, Ҥ уонна дифтоннар сүтэн-оһон хаалаллара хайдах да саха ааттаах, саха саҥалаах өйүгэр баппат диэн туруулаһаллар Саха сирин культурата айар бөлөх кыттыылаахтара. Билигин сыыппара үйэтэ баһылаан-көһүлээн, бэйэлээх бэйэбит күндү баайбытын сорохтор аанньа ахтыбакка, наар нууччалыы букванан суруйаллар. Ол иһин бу дорҕооннорбутун харахпыт харатын курдук харыстаары арт тутуу оҥорон көрө-өйдүү сылдьар бырайыагы саҕалаатылар. Кызыл куоракка көрбүтүм тыылааҕа өҥү ө өҥ үүт үс бэйэлэрин төрүт дорҕоонноро скифтер музейдарын иннигэр турар наһаа үчүгэйдик кыһыл көмүс буквалар тураллар этэ. Ону көрөн бараммын мин ытырыкта таһнаабытым. Туфиннарга баар эбит, биһиэхэ уох диэди. Ол иһин бу арт-объект туруораары үрдээх элбэх информацияны көрдүбүт. Омук-омук аайы баар эбит. Кырдьык да, атын норуоттар бэйэлэрин дорҕооннорун харыстаан оҥорбуттара, туппуттара элбэх. Болгарияҕа кириллицаҕа анаммыт тэлгэһэлээхтэр. Армяннар алфавит пааркаларыгар 39 буукубаларын киэн тутта көрдөрөллөр. Өскөтүн биһиэнэ табылыннаҕына, Национальнай библиотека историческай саалатын ойоҕоһугар «һөҕүҥ» диэн тыл ыраахтан харахха быраҕыллыаҕа. Һөҕүҥ ол аата саха тылын кэрэтин сөҕүҥ диэн суолталаах буолар. Сахабыт суруга бичигэ сүппэтин диэн өйтөн санааттан уонна бу национальнай библиотекаҕа маннык бу именно бу кини тэлгэһэтигэр оҥоһуллара баар буолара диэн олус туохтаах суолталаах дии саныыбын. Сүүстэ истибиттээҕэр биирдэ көрөн киһи өйүгэр түргэнник хатыыр. Уран уус Роман Терентьев ол иһин хара сарсыардаттан тура тэбинэ тимири кытта өрө тустан төрүт дорҕооннорбутун нарылаан таһаарыахтаах. Саха дорҕоонноро миэтэрэттэн ордук үрдүктээх буолуохтара. Уус киһи ол иһин тимири өҕүлүтэн, быһан-сотон, уот садаҕа сиигинэн холботолуур. Ол кэннэ хос-хос кыһыйан, аалан, нарылаан, көннөрөн биэриэхтээх. Үрдүнэн кыраасканан ньалҕаарыччы сотуохтаах. Интэриэһинэй уонна олох эдэр оҕолорго эн туһалаах буолуо дии саныыбын маннык туохтаах проект саха тылын хайда турар умнуллубат. Һөҕүҥ диэн сурук уһун үйэлээх буоллун диэн бөҕө-таҕа бетон укулааттаныаҕа, кытаанах тирэхтэниэҕэ. Онтон ол хайдах көстүүлэниэхтээҕин худуоһунньуктар Александра Неустроева, Анна Саввина, Людмила Федорова тобулбуттар. Бу аҥардас яматын хаһан бэйэтин фундаменыгар киллэрэн тугунан бетонунан отсыпкаланара плиткатыгар тиийэ сварката үлэ бөҕөтө барар. Онон мин санаабар үлэ үчүгэйдик оҥоһуллуо дии саныыбын. Кустук өҥнөөх, кымыс сыттаах ийэ тылбыт сүппэтигэр туһуланар бырайыак чахчы туоларыгар айар бөлөх Россия президенин уонна Ил Дархан гранын ылбыта. Бар дьоҥҥо һөҕүҥ диэн суругу республика судаарыстыбаннаһын күнүгэр балаҕан ыйын 27-тигэр көрдөрүөхтэрэ. Ийэ тылы харыстаан диэн ыҥырыахтара. Екатерина Мостова, Татьяна Павлова, Дьокуускай.